น้ำมะพร้าวนี่ น้ำมะพร้าวอยู่ข้างหน้านี่ ลุงหนู น้ำมะพร้าว กราบนมัสการขอบพระคุณ ท่านพระครูวิริยะธรรมประสิทธิ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดป่าลี้วนาราม ตำบลพระพุทธเจ้า วัดธรรม Devā santike vāsavassāyaṃ abhisaññūhitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakkhandho saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ. Paññatti yo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanāgambho anurakkhaṇāgambho puthujjano gotrabhū bhayopparato abhayopparato gambhāgamano agambhāgamano niyato aniyato paṭipannako phale ṭhito arahā arahattāya paṭipanno puggalo upalabbhati tattikattha